Bishi sundor jaga ase, most beautiful place ase. Etu somewhere in Konyak ase, Mon district laga. Naginimora tu Wakching majo la ase, bishi sundor ase, bishi sundor view ase. Apna khan bi sabole mon hoile tu ahibi, sabi, aru kun sabole para nai, ahibole para nai, etu video through pra apna khan bi enjoy kuribo pare, sabo pare, experience kuribo pare. Bhal pra sabi, Switzerland laga baba ase, sabole tu bishi sundor ase. Ekdam hawa bi freshness, ekdam hawa bi pure, purest, ekdam sapha ase hawa bi. Sabole eneka ase, bishi sundor. Rasta khan bi ekdam thik thak banai dise. Two lane. Etu rasta cutting kura la wall ase etu. Pahar cutting kura la. Etu ke ola hati khan tu ekdam sabole bi sundor ase. Kali bosong upgrade kuribole koshish kuribo. Bhagwan pra morom kurise koile tu olop shaking tu thakibo. Hoile bi olop bardas kuri lobi. Ekdam sundor jaga. Moi tu sob jaga bi lobo para nai. Pani giribo nishina, akash bi bishi kala hoi kena thakise, etu pra olop joldi loise. Sabi kiman sundor. Etu pra bi bia ke Switzerland, Switzerland koa ase. Apna khan bi ahi kena yate experience kuribo pare. Bishi sundor ase. Sabole kiman bhal. Etu zero point ase. Etu welcome gate dikha tu etu Kongan village te ja la ase. Aru left side te sida ja wala tu etu kiba Tamlo te ja, Tamlo pra aru Tuli te ulabo. Tuli pra aru Assam te. Aru opor la rasta tu etu Kongan te ja, aru Kongan par hoile tu Naginimora pabo. Welcome gate bi bishi sundor banaise. Thank you.